Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Иштта игрушкаш эца мега боху, АллахӀ реза хуьлийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Цхьа барашкаш санна, цхьа игрушкаш ю-кх яйтинарш. Эца мега игрушкаш, ша куколка эца йиш йолуш ма дай. Ай цхьа билгалла, цхьа адамийн куцехь и куколка ца хилчахьана, цхьа массо а бӀаьргаш, массо а узораш йолуш, массо а дегӀ долуш. Цхьа иштта ца хилчахьана, ша куколка эца йиш йолуш ду. То есть цхьа чӀогӀа тера дина иза ца хилчахьана дуй. Вуьшта ша дикох дигама юьхь ца хилар ду, масалан, именно жизненный органаш ю, то есть цхьа адамма Ӏелар долуш. И органаш яа йолуша, или органаш йоцуш Ӏелар доцуш йолу органаш ю, уьш ца хилар гӀоли ду олу Ӏелимнаша. Масалан, тахана маррий, баттий, да? Маррий, баттий ца хилча, Ӏелаш дац-кх хӀума, масалан, дуьнен тӀехь дахлуш дац-кх. Вот уьш ша дӀаяха, масалан. Иштта я юьхь дӀайоккхийла цо, то есть черты лица. Иштта хьал ду, цундела уьш ца хилар гӀоли ду, амма куколки тӀехь особенно исключение ю иза, Делан Элчан Ӏайшатигара деана долу хьадисехь исключение ю иза. И куколка, иза мегаш ду иза, валлаху аӀлам, берашна.